Nyob zoo, hnub no kuv tham txog cov uas Hmoob Nyab Laj thiab cov teeb meem nyob teb chaws Nyab Laj me ntsis yom. Yog nej saib daim video no thov nej saib tas nej muaj kwv tij neej tsa phooj ywg nyob rau Nyab Laj teb chaws thov nej muab xa mus rau lawv los yog share rau lawv kom lawv pom ua kev kawm. No tsis yog kuv yuav cem lawv, kuv yuav piav qhov raws li kuv paub es kom lawv seb lawv puas nkag siab, lawv puas muaj kev sib hlub sib pab rau yav tom ntej txhob muaj sib cav sib ceg txog kev caj dab qhuas lawm. Kuv piav kuv tsis piav lawv, lawv ib co piav kuv piav txawv zog, nej ua siab ntev. Qhov no nws kuj hais tau los mus twb tsis yog kev cai uas sib cav sib ceg tam sim no Nyab Laj xwb, nws hais txog yog vim li cas peb Hmoob thiaj tuaj txog teb chaws Amelikas, Fab Kis teb, Australia, Canada tej ntawd thiab ua cas cov tuaj teb chaws no ntev mus no los tseem tsis lawb thiab na. Ok, kuv yeej xav ntev los lawm, kuv yeej xav ua video hais rau lawv, tab sis kuv xav tias tsis yog kuv teeb meem ces kuv ua, tab sis mas pom tau ntau xyoo heev lawm. Puag thaum 1990 tawm los txog niaj hnub nim no los tseem muaj qee. Yog kuv tsis ua daim no lawv tsis kawm ntshe yav tom ntej no yuav tsis txawj tas yuav ua tas li li ntawd. Peb tsis pab qhia lawv los lawv yeej yog Hmoob thiab lawv rov qab sib tsim sib ua teeb meem xwb ces kuv thiaj ua daim video no seb puas yuav pab tau lawv. Kuv piv kiag puag thaum ub los mus kom uas sawv daws nkag siab yom. Qhov no mas nws yog ib zaj uas keeb kwm rau Hmoob lub neej, twb tsis yog nyob Nyab Laj thiab xwb na, nyob Nplog teb, nyob Thaib teb, nyob teb thoob qab ntuj no tib si na. Thaum ub mas tsov rog loj nyob ntiaj teb thib ob mas yog Nyij Pooj tuaj tua, ces Nyij Pooj tua tau Suav teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, Khab Meem teb, ces Nyij Pooj siab siab phem. Ces lawv cov uas dawb tuaj mus pab ces Fab Kis yog cov tuaj mus rau yav qab teb no ces Fab Kis tuaj pab ces Fab Kis muab Nyij Pooj ncaws tawm, ces Fab Kis khoo Nyab Laj teb, Nplog teb, Khab Meem teb. Ces thaum Nyab Laj, Fab Kis khoo ntawd ces Fab Kis yeej ntawd ces Fab Kis khoo ces Fab Kis kuj yuam sawv daws ua tej yam uas sawv daws tsis tshua nyiam los yog tsis paub ua los yog ntawd mas sau se na. Ces tuaj mus hais ces Hmoob tsis txawj ua dab tsi li ces cov Hmoob nyob Nplog teb ces lawv tso cai rau Hmoob cog yeeb muag. Ces cog yeeb muag ces Hmoob thiaj tau nyiaj coj los mus them se rau Fab Kis ces tom qab no Hmoob thiaj paub cog yeeb thiab ces Hmoob mob laug ces Hmoob mos siv yeeb ces yeeb pab ces Hmoob thiaj li quav yeeb lawm. Ces los mus nyob rau cov uas Nyab Laj teb chaws, thaum ntawd tus nom loj nyob teb chaws Nyab Laj hu ua Hồ Chí Minh. Hồ Chí Minh mas nws tsis yog tus neeg ruam, nws yog tus neeg ntse, nws kawm ntawv siab, nws xav maj mus kawm ntawv tas rau Fab Kis teb, mus kawm ntawv tas rau England, ces nws rov los. Ces Fab Kis tuaj hais tias, Ub, peb pab tau nej lawm, nej tej kab li kev cai no tsis zoo, nej lawb dab na zoo tshaj. Ces Hồ Chí Minh tias, Peb tsis nyiam, peb tsis ua, kuv yeej paub nej tej kab li kev cai lawb dab lawm, peb ua peb cov. Ces Fab Kis tsis zoo siab ces Fab Kis ntxias. Ces ib co Nyab Laj nyob qab teb lawv kuj nyiam, ces lawv kuj xav sim. Ces yog ntawd ces lawv kuj yuav nrog Fab Kis tua cov Nyab Laj qaum teb kom Hồ Chí Minh swb es muab lawv lub teb chaws ntawd mus kawm kab li kev cai ntawd. Tab sis Nyab Laj kuj ntse, ib co Nyab Laj tsis nyiam nyob qab teb lawv kuj nrog cov thaj ham nyob ces hmo ntuj lawv kuj muab cov Fab Kis tua. Ces nyob nyob ua cas Fab Kis pheej mag tua tej pab tej pawg tuag pawg lug li. Ces qhov ntawd mas Meskas twb muaj ib daim nam thiab na. Yog nej xav saib qhov uas lawv xub pib rog Nyab Laj ntawd ces lawv muaj daim nam hu tias We Were Soldier. Ces thaum Nyab Laj muab Fab Kis tua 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 ntawd ces Fab Kis ntshai ces Fab Kis khiav mus tsev lawm. Ces Meskas mam tuaj lav ces Meskas tias ok peb mam tuaj mus ua tau. Ces Meskas tuaj nrog uas Nyab Laj qab teb tua Nyab Laj qaum teb. Ces ciam teb ces Nyab Laj qab teb thiab Meskas zov ntawd ces Nyab Laj qaum teb tuaj tua tsis laib li ces Nyab Laj qaum teb thiaj tuaj hais Nplog tias nej puas pub peb tuaj mus nej ciam teb lug no mus rau sab nrad mus tua cov niag dawb tawv ntawd. Ces Nplog mas Nplog muaj huab tais ces Nplog tias, Nplog yuav ua li Thaib na, Nplog tias peb tsis tuaj leej twg tog na, peb tsis ua. Peb nyob peb, ces muaj cov Nplog liab lawv kuj xav ntxeev teb chaws Nplog thiab, ces lawv kuj xav muab huab tais hlais caj dab lawv ua tus coj. Ces cov Nplog liab ntawd tias, nej tuaj tau mas no no ces Nyab Laj qaum teb thiaj li nkag tuaj mus. Ces Nplog tias, yog Nyab Laj qaum teb tuaj es mus tua yeeb no ces kom Nyab Laj qaum teb tuaj Nplog liab tog, Nplog liab lawv muab huab tais tsev neeg hlais caj pas thiab no ces Nyab Laj qaum teb lav qhov ntawd thiab ces Nyab Laj qaum teb thiaj nkag tuaj hauv Nplog teb raws ciav teb ntawd mus rau kom dhau rau sab nram ib nrab ntawd ces mam tawm mus rau Nyab Laj teb ces mus qhuab Meskas nram nrab qaum xwb no ces thaum Nyab Laj tuaj mus nkag mus hauv Nplog teb tau lauj ces Meskas paub lauj ces Meskas tuaj hais rau huab tais Nplog tias, ub, lawv tuaj nkag nej ciam teb, nej tau muab lawv tua tsis pub lawv nkag na. Huab tais Nplog lawv tsev neeg rov qab tias, peb tsis tua leej twg tag, peb tsis ua tsov ua rog. Ces lawv thiaj li ntsia, ub, muaj cov neeg txawv txawv nyob hauv no, ces cov neeg nyob hauv lub teb chaws no ces yog neeg nws muaj xiv hauv no ces kom cov ntawd pab. Lawv thiaj tuaj hais Hmoob, ces lawv tias, ub, Nyab Laj tuaj txeeb nej lub teb chaws na, nej nrog peb tua Nyab Laj. Nej tsis tua ces Nyab Laj tuaj ua no ntau ces Nyab Laj muaj zog ces Nyab Laj yuav muab nej tej av txeeb tag li. Ho yog nej tuaj peb tog no no ces peb qhia nej tua phom, peb muab riam muab phom muab nyoob hoom muab nyiaj txiag tuaj rau nej noj tib si. Ces Hmoob kuj tsis paub dab tsi thiab ces kuj ntsia ces kuj pom Nyab Laj tuaj hauv teb chaws Nplog thiab kuj ntshai ces kuj tias, ua li los ua. Ces thaum ntawd Hmoob mam li mus ua tsov rog nrog ces lub tsov rog nyob rau Nplog teb mas lawv yog nyiag ua xwb. Ces lo lus Meskas lawv tias secret war xwb, tsis yog, tsis muaj neeg paub li. Lub sij hawm ntawd mas hauv tsov rog nyob Nplog teb los yeej muaj, Meskas yeej nyob hauv, Nyab Laj teb chaws los muaj, tab sis mas lawv tsuas hu Vietnam War no xwb os. Thaum ntawd lawv tsis kam qhia lub nyob Nplog teb. Meskas saib tua tsis yeej na, Nyab Laj nyob qab teb pheej nyiag tua Meskas hmo ntuj ib yam li thaum tua Fab Kis. Nruab hnub nrig mas lawv Nyab Laj ib yam nyob pawg lug, lawv tsis paub, hmo ntuj xwb ua cas ib co Nyab Laj tua pem tuaj, ib co nyob nram nrab qaum rho phom twb taub hau tua ces Meskas tua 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 ces mas Meskas tias, Meskas li, ces Meskas khiav ces Meskas nyob hauv Nplog teb los Meskas khiav ces peb nyob Nplog teb peb thiaj swb. Ces rov qab los mus rau cov nyob Nyab Laj teb chaws, ces cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob Nyab Laj, yog nej nkag siab puag ta kuv hais ces nej paub zoo. Ua li cov Hmoob Nplog khiav mus txog Thaib teb, nej caum caum mus txog tid lawv muab nej cem cem na, lawv tias nej twb tuaj Nyab Laj tog tod na, nej twb nrog lawv tua peb na. Hồ Chí Minh tsis nyiam kev cai dab qhuas na, nej twb nrog lawv tua peb na, es tam sim no peb swb peb twb khiav tawm tag lawm, nej tseem mus lawv dab tsi? Nej twb paub lub ntawd Hồ Chí Minh lub teb chaws, Hồ Chí Minh tsis nyiam lawv dab na. Ces nej yuav tsum nkag siab li no. Kuv yeej hnov tias nyob teb chaws Nyab Laj yeej muaj ib co lawv dab, Nyab Laj tsis ua li cas rau, muaj ib co ua tshaj zog lawm vwm vwm lawm. Tej zaum nej cov mag mag tsim nyob rau Nyab Laj teb chaws mas nej tsis ua li luag hais xwb na, xwb tiam sis nej mus hais ces nej mus thuam Nyab Laj los nej mus khu xab nas los nej mus ua lwj ua liam tsis zoo saib ces tej zaum nej ua tshaj zog ces zoo li kuv hais cov Hmoob ntawd, lawv xav kom zoo dhau ces lawv hais tshaj tshaj qhov ntawd lawm, lawv ua tshaj qhov ntawd lawm ces tej zaum cov Hmoob tsis lawv dab lawv thiaj li muab nej tsim txom. Ces yog nej pom kuv daim video no nej tsum nkag siab hais li no, kev cai lawv dab no lawv ua, lawv tsuas hais txog lub neej thaum nej tuag lawm xwb na. Lawv tsuas hais tias nej ua neej nyob, nej ua neeg zoo, nej tuag nej thiaj tau mus ceeb tsheej xwb. Lawv tsuas tias nej thov Vajtswv seb Vajtswv puas pab xwb na. Yog nej thov Vajtswv pab ces zoo, Vajtswv tsis pab ces lawv ua tsis tau li cas ntxiv na. Ho kev cai tsis lawv dab, nws tsis yog ua txog thaum lub neej tuag tom ntej na, ua txog kho thaum ua neej nyob no xwb na. Cov tsis lawv dab no yog nej muaj mob muaj nkeeg nej mus kom lawv tuaj hu plig tag nws zoo, nej ua neeb saib tag ua neeb kho xwb na. Ces nej cov lawv dab nej tsis khuam los muab cov tsis lawv dab thuam, rau qhov nej piav rau yav tom thaum nej tuag lawm xwb, mus ntuj ceeb tsheej xwb, kom ua neeg zoo mus ntuj ceeb tsheej xwb. Cov tsis lawv dab los thaum lawv tsis piav txog qhov tuag mus ntuj ceeb tsheej, lawv txog qhov uas tseem ua neej nyob no es yuav sib pab yuav sib kho xwb na. Nej tsis ntseeg kuv nej mus na, nej mus mloog nej tus xib fwb hauv church thiab nej mus mloog nej tus txiv coj xais hais na. Tus xib fwb hauv church los nws tsuas tias nej nyob nej txhob mus deev luag poj luag sev, txhob ua tub sab tub nyiag, ua neeg zoo xwb na, es tuag nej thiaj tau mus ceeb tsheej. Thaum nej niam nej txiv tuag los nej mus ib ntees tuag twg nej mloog tus txiv coj xais ntuas na, los yeej tias kom nej txhob mus deev luag poj luag sev na, ua neeg nyob ua ncaj ua ncees, hnav ris tsho zoo, ua nom ua tswv luag tej thiaj saib thiaj. Ces nej tsis zoo los muab cov tsis lawb dab thuam, cov tsis lawb dab los tsis zoo muab cov lawb dab thuam. Tsis tau muaj ib tug neeg mus pom tod los li, ces tsis paub. Yog tias lawv yuav ntseeg ces cia lawv ntseeg lawv xwb, tab sis muab hais mas hais ib nyuag siab zog cov lawb dab yom. Yog zoo npaum li lawv hais, zoo npaum tus xib fwb hais ces tus xib fwb yeej tsis qhia nej, nws yeej pais ua ntej xwb mas yog nws tias ceeb tsheej zoo npaum ntawd ces nej tsis tau txog hnub tuag los nws muab nws txoj sia txo ces nws mus lawm xwb. 1993 pom lawv piav xyov puas muaj tseeb, tab sis yeej yog Hmoob Nyab Laj hais tias Nyab Laj tuaj txog Nyab Laj muab nej ntaus khawb tej lub qhov av, tua nej ib phom ob phom, nej tuag tsis tuag los yuav muab nej faus ciaj. Nej thov Vajtswv tas zog Vajtswv tsis los, nej yuav xav li cas nej pheej tseem tas zog ua. Nej yuav tsum xav hais tias luag hais tias zoo npaum li ntawd es nws los pab nej na, thaum lawv muab nej tus me nyuam tua kiag ntawd, tuag tsis tuag los lawv yuav muab faus ciaj na, nej thov tsuag tsuag thov tsuag tsuag tsis los ces nej xav qhov ntawd puas muaj tseeb na. Yog hais tias zoo npaum lawv hais ces nws yeej nqis kiag los ces cheem kiag, ua cov Nyab Laj ntawd tsim kiag muab tus me nyuam ntawd tsa rov qab los lawm. Yog tias Nyab Laj tuaj ua li cas los ces qhov ntawd tseem yog qhov zoo no ces tej zaum pab tsis tau nej na. Cov Hmoob tsis lawb dab muab nej tsim muab nej ncaws tawm zos los pab tsis tau nej lawm. Tab sis mas kuv tsuas hais li no xwb, kev ntseeg nyob rau ntiaj teb no ces nyias yuav ntseeg li cas los nyias ntseeg nyias, tsis tas ib tug neeg yuav hla ib lub teb chaws los ntxias nej. Yeej hais ncaj kuv hais mas tej zaum yuav sab cov lawb dab zog lawm. Tab sis mas ua li kuv hais, kuv tsuas hais qhov kuv paub kuv pom xwb. Ces nej coj mus xav saib puas yog. Yog yog los nej yuav, yog tsis yog los nyob ntawm nej xwb. Cia saib nej ho mloog kuv zaj dab neeg puag ta, zaj neej neeg puag ta los txog tas no, yog tsis hloov nej siab los nej saib ob peb qho no seb kuv ho yuav hloov tau nej.